Ja, vi har katalog nummer 12, Coretto efter Cortado, med Gemtown som morfar. Det er et hængsteføl, født i april måned. Det er et vellinjeret, lidt... Favorittlastfølge, som vi ser i ettermiddag, i Navføl. Så lykke til i ettermiddagens finale. Neste følge i ringen er katalog nummer 15. Fabers. Det er en hingst født 14. april. Også dette følget etter favorittlass. Med en Alberto som morfar. Hoppen her, Royal Lady, er en DH-kåret hoppe. Hun har altså til all maten, nå som jeg har spist opp 2-3 kaker av flere maten. All maten. Jeg betaler nå. Jeg bare sier at jeg gjør det. Her jeg tror det kan bli litt før den dagen er over. Jo, så blir jeg så glad litt på hundestrømmen, da. Det blir jo en del som Ikke sant? Her har vi spinning og spinning og sånn. Det er et meget flot føl. Utroligt fin i sin form og sit udtryk. For 9 på 20. Er lidt overbygget på tiden. For 8 på rammer. Lemmerne eller benene er lidt rette hele vejen rundt, men ellers er god kvalitet for spurte. Det er et meget, meget flot følge, men lige i øjeblikket er bevægelsen desværre ikke rigtig til en finaleplads, så det må I have til gode til. Han kommer til at passe lidt bedre i kropspartierne til at kunne vise den rigtige galopbevægelse. Vi siger tak for fremstillingen. Ferdig med alt.